Karai Kasang a man e dinghpring ai lam, honesty before God. Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, anhte a Wa Karai Kasang anhte hpe jaw mayu ai chyeju mahkra hpe hkam la nna, shi hte anhte a lapran na kanawn mazum ai lam mung grau kaja wa u ga, shakram dat nngai. Dai ni anhte jawm sumru yu na ga baw gaw, Karai Kasang a man e dinghpring ra ga ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mai kaja ai gaw, anhte hkrum yu ai lam mahkra hta kaja dik rai nga ai. Rai tim, anhte gaw dai Karai Kasang a tsun ai tsawra matsan dum myit ngu ai hkanu a makau hkan sha naw kagat kahkrang hkawm nga ga ai. Shi a chyeju hpe tsun ai hku hkam la lu na matu gaw, anhte a salum ni hpe jaw ai, dinghpring ai hku naw sharai chye ra ga ai. Hpunau ni e, anhte gaw tinang kaning re ai masha re ngu ai hpe, kaga masha ni n chye hkra masu shakut nna, tinang hkum myit masin hpe grai puba shangun ga ai. Nye a kraw lawang hta kaja wa byin nga, rawng nga ai hte nhtang shai nna, tinang a nta masha ni, rung hkan na manang ni, Karai Kasang pyi ra sharawng na re ngu ai nsam lailyen ni hpe shakut madun chye nga ai. Anhte kadai re ai ngu ai hpe kaga masha ni chye kau jang, anhte hpe yu kachyi, ningdang kau, n ra kau na hpe grai hkrit san ai chye ga ai. Shaloi, anhte hpa mung n tai mat na re, ngu nna sawn myit la chye ga ai. Ga san san yu ga, nye a hkum hpe n masu ai, sawt ai hku n re ai sha, nga sa ai rai yang, ram na i? Dai hpe, Hebre hpung masha ni hpang de shangun ai laika daw kaba 4, daw kaji 13 hta, ning nga tsun da nga ai. Shi a man e, n dan n lyen ai, hpan da ai arai langai mi mung n nga ai. Yawng mayawng gaw, shi myi a man e, dan lyen nga ai hte, atsang brang lang ring nga ai rai nna, anhte shi a man e jahpan lada lu na ga ai. Ndai chyum daw gaw, anhte hpe hkrit kajawn shangun na re. Yawng mayawng hpe mu chye lu ai Karai Kasang gaw, ngai galaw sai amu mahkra hpe chye lu ai rai yang, ngai kaga masha ni hpe n chye shangun n gwi ai, ngai hta kaja wa byin nga ai lam ni hpe chyoi pra dik ai Karai Kasang a mying mamang kaw nna, ngai gara hku makoi na, n hkrit ai sha, kaning rai tsap hkwi lu na rai ta? Rai tim, sumsing lamu na anhte Wa a atsam kaba rawng ai, mau n ma re ai shi a tsawra myit hpe hkam la lu ai shaloi gaw, anhte shakut nna, gaw shachyaw taw ai, atsam n rawng ai, shut taw ai, masu hkalem ai shakum ni gaw, lam ni a hpang lam mi rung hkrat mat wa lu na nga ai. Anhte salum ni hta rawng ai, n jaw n ten ai lam ni hpe hpaw hpyan dan ai mahkrung gaw, Wa Karai gaw, shi a kup tsup ai, matsan dum lama ai, myit galu ai hte anhte a hpan e dingyang hkan nang nga ai lam hpe shadan shalen ya ai. Karai Kasang gaw anhte shi hpan de salum chyinghka hpe dinghpring ai myit hte hpaw let, sit sa na matu myit galu ai, tsawra ai hte lata dingsi nna shaga nga ai. Anhte na masu ai, sawt ai myit hte sa ai sha n rai yang gaw, Wa Karai anhte hpe shadan tup bai hkap tau la ai. Madu Yesu tsun dan ai, dan mat ai kasha ga shadawn hta, kasha myit malai nna, kawa hpan de bai nhtang wa ai shaloi, kawa gaw kasha hpe hkap ahpum lashum bawp la nna, kawa hte kasha a hkuhkau tsawra ai kanawn mazum lam hpe shawng na hte maren bai jaw ya ai. Hpa majaw nga yang, kasha salum gaw dinghpring ai, shakrit shanem ai madan hta du nga sai majaw rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a man e kaja wa dinghpring ra ga ai. Shi gaw n jaw ai hpa hpe mung hkap la na n rai, sawt ai hku nga sa ai ni hpe shi galoi mung n karum ya na re. Sawt ai myit rawng ai masha gaw myi daw ai hte sha hkrum na re. Hpa majaw nga yang, shi Karai Kasang a nsen hpe galoi mung n na na re, nga nna Brahmamani ngu ai laika ka sara wa tsun da ai. Karai Kasang a man e dinghpring ai hku hkawm sa ai gaw, chyeju jaw ya lu ai kawa hpe tinang a asak hkrung prat hta ra dik ai sara ni hte saw shaga bang ai lam rai nga ai. Anhte makoi magap shakut ai anhte a wunma ni hpe shamai ya na matu, anhte shi hpe saw shaga na hpe Madu garai ra sharawng nga ai. Anhte a salum ni hta rawng ai, ja dik ai sara ni hpe gram sharai shamai ya nna, chyoi pra ai Wenyi a asi ni law law tsi wa lu hkra, karum ya mayu nga ai. Akyu hpyi sumru yu ga. Langai, dinghpring ai gaw Karai Kasang a man hta ahkyak ai ngu ai hpe sumru yu ga. Karai Kasang man hta nam makam masham hta n-gun kya ai ngu ai hpe hkap byin la lu na, n-gun atsam hpe Chyoi pra ai Wenyi kaw hpyi ga. Ehpre a laika, daw kaba 4, daw kaji 13 hpe bai hti yu ga. Shi a man e n dang n lyen ai, hpang da ai arai langai mi mung n nga ai. Yawng mayawng gaw, shi myi a man e dang lyen nga ai hte, asan brang lang rai nga ai rai nna, anhte shi a man e jahpan dan lu na ga ai. Lahkawng, na salum chyinghka hpaw let, dinghpring ai myit hte Karai Kasang hpe saw shaga u. Ya ten hta nang kaning nga hkam sha ai kun? Nang shi a man e gara hku hkawm sa ai kun? Na a salum kata hta naw sing nga ai shara, makoi da ai daw ni naw nga ai kun? Chyoi pra ai Wenyi hpe san yu u. Masum, na a salum na ra kadawn dik shara hta shi a tsawra ai hpe hkam la lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi kaw hpyi u. Lai wa sai aten ni hta nang hpe garai na hkra machyi jung shangun dit ai sara ni hpe shi hpe madun dan u. Shamai sai ya ai hpe hkam la u. Karai Kasang gaw daw ai ni hpe shamai ya nna, shanhte a nma ni hpe ahkan kayawp ya mu ai, nga nna, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 147, daw kaji 3 hta tsun da nga ai. Anhte a salum ni machyi hkrum ai hpe, Karai Kasang kaw na shamai sai ya ai hpe hkam la na matu aten jaw ai gaw, wenyi lam hta galu kaba raw chyat wa lu na matu ahkyak ai bungli rai nga ai. Lai sai ten na wunma ni a majaw myit n mai daw ai, anhte a wunma ni hpe magap na matu mung n shakut ra ai. Rawt galu kaba wa ai de sa ai langai sha re ai mahkrung gaw, Karai Kasang a shamai shatsai ya ai shang wan de sit sha ai lam rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hta shamai shatsai ya ai hpe hkam la ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nna, bausin ya nga u ga.